Hung lut hon o, hung tou hon in. Tuition fee pe a nahung u dan ham? Henge, madam. O, Jejem. Jejem hi nanao hi chu o na? Henge. Ama hi nasei bang uva chu, ngailutna jal a chu June lha a kipat boarding fee, tuition fee nahin kibat sah u ahi a na. Tua hi final exam hi ding hita. Next week le kipan ding hita. Tu geiya fee nasuh theng lou lai u. Nahin suh theng lou le exam pe thei lou ding ahitai. Abona hi 27,000 ahi e o. Ahipoi madam, 2000 seh seh kanei in, hiche neilah peh in lang, admit card neipe thei dem? Adang chu exam sungin ngaito nange. Ahipoi sopi. Bat hi akoi koi atam behseh tan. Teacher ho akisulung lhai jou mong mong tapoi. Nang keu nahipoi e, koi jongle kive lou ahitai e. Nopmo sa pou te o. Ahipoi madam, kei hi insung hahsa kahin. Kachangseh a kanao kakisin ahin. Neiga khoton lang, neigel thempeh teitei in. Ahithei poi kati le ahithei lou ahi jenge. Najo lou diuva le UJB dunga nakaisah diu chu la. Nei ngaidam in boi. Neilou genthei, nu le pa neilou ihi jeh in, na u numei keiman nalungtup kamolso jou tapoi. He o, ibona kaham, lungneo hih in he o. Ken jong school kai ngang katin, jing mama le nang nakithopi tang he o. Boi, na ol jou masanga kahin puidoh maimai nahi bou e. Jing mama le sum hol ing kating. Exam nabol thotho ding chu o boi. Chen boi, nalal ding kakichol in. Keiman la sum le pai chu ja gangchal a lahna ding kahepon. Kanaonu la mitso ding kadei jin, inatohna la sum le pai teipong ahi jou pon. Ka u koma kaboina kisei le, aman eihetthempi ding pha ham. Ipi hile jing le kiche popo tahen. Aneo, seiyo ipi ham nalunggel? He o. Kalunga umcheng kasei nom ho hi seilouvin hethem le chun kanom e. Ipi ti kapatna, ipi ti kajo ding ham? Neo, seiyo ipi ham nalunggel? Ipi bola nalhiso ham, kei kaum him? Neo, neilungset mong hinam? He o. Nang tailou koidang lungset kanei nahet em? Ahile, kasei nom e. He o, ipi ham? Hitichan ikingai tah vangin, nalungset khat hina in, nakhut jeng jong katongkha thei hih laiyin, nasei jong kabolpeh ding ahi. Katahsa ngaichat neisuhbulhit sah in. Hang? Ipi naseina ham he o? Kei vang ikichen kahsen hitabanga in khoman ding kanom poi. Chuche ahile hoilai ham neilungsetna? He o. Neilungsetna hi ipi lungsetna ham? Sum le pai kahahsat jeh a hitabanga hi lung nagel jeng ham? Neo, hitia chu nagel ahile, kei din amai bei kabang. Nalungset khat kihe a, hitia neisuh jing jing. He o. Nasei nom tange. He o. Nakipah lou ham, ahilouleh nalungthim nom lou ham? Ahijongle o, kei che tange. Ipi nahung bol ham, ipi dia nahung kap? Kachung agih tai. Nei kichenpi jing tan. Hang? Kei hin titi a nahung no jing ham? Ven. Kei ka insung miten numei dang toh kichen ding nei no tai. Kahe papoi ken. He o. Ibolai tah hin um jing ham? Seiyin. Seiyin kati chu. Hatneo. Sum nadei be ham? Ipi avat na? Ken katahsan dan hi. Hitobang bep chu nei ham o? Kei numei kijoh a neigel ham hang? Tun nadei dei neilon. Nakipana di hi pou le. Sum naboipi ahi jongle, hiche ATM a hin 2,50,000 um ahi. Nadei lampin mangin lang, nachung jong ana kisuh jangin. Ipi nati ham o, ibola ipi ham o nadon hi? Ipi lungnommo na nanei ham? Hatneo, ipi nati ham seiyin. Umi. Kahinkho genthei val le hin nom tapoi. Kadong upa in hitia ibola eidalhah hitai. Kei din hin lom tapoi. Thi mama joh nom tante. Lungneo hita, lungneo hita. Tulai nahinkho mandan kavet le ba, nidang toh nabah himhim talou. Jingkah taona jong nahung khah talou. Lhagao a ilhahsam tengle, ihinkho hi genthei na jeng chu. Hijongle ibola kitha ding nagel jeng ham? Mihem koima chamkim umlou chu mem. Tun jong lungneo hita. Pathen in nang dinga thilpha bol thotho ding chu mem. Hitia chu hinkho mang hita jongle, Pathen in hin kou thotho ding ahi. Nang langa hung kihei thotho ding hi chu. Lungneo hita Hatneo. Jem. Hung o boi. Na u hi damlou hi ana boi. Insunga kicholsah ta o. Hatneo. Ken jong kin khat kanei jin. Noptah in nakichol tang o. Lhinglelna in eive poi, acha hi na in eive Jesu. Gaso jing din eivangboh e, kamitlhi jouse athehul jin. Kathugim hethem lou te hon, ei oimo nuset ei chan nante. Sunggil lam hethem Pathen chun, ei dinpi, ei veng kahinkho hi. Kalhinglelna in eive poi, acha hi na in eive Jesu. Gaso jing din eivangboh e, kamitlhi jouse athehul jin. Hatneo, lungset tah in neingaidam. Hiche kacha hi, nangaidamna kachan jou lou ding ham. He o, Pathen in bang mihem angaidam jou le, kei ipi kahi a, kangaidam lel da ding ham. Kanung hin chu in, che ta che. Itia lunggim lhiso kahin, Pakai in hibang eingailu a, lhinglel kamnol hijeng jongleng, eimangcha nom jing sangan bangin. Kalhinglelna in eive poi, acha hi na in eive Jesu. Gaso